Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Niklaus, a to jest gra Dead by Daylight i jesteśmy w końcu na nowej mapie, moi drodzy. Udało się po wielu próbach w końcu dołączyć do nowej mapy, która nazywa się... I do tego gram zabójcą z piłą, czyli wydawałoby się jednym z lepszych, aczkolwiek do momentu aż nie trafimy na najgorszy sort graczy, czyli tak zwanych oszustów. Dostałem, moi drodzy, w tym momencie donate'a od Anonima o wysokości 100 zł. Nie wyświetliło się powiadomienia, albowiem nagrywam na YouTube'a i na tej stronie te powiadomienia mam wyłączone. Ale panie Anonimie, bardzo pięknie dziękuję, pozdrawiam pana, te pozdrowienia będą na YouTubie, polecam się na przyszłość i tak dalej. Dobra. Słuchajcie, widzicie, nowa mapa jest podobna do tej mapy poprzedniej z polem, tylko że na środku mamy taką wielką czerwoną szopę i w tej szopie mamy takie bale z sianem. Nie wiem, czy to jest po śląsku słowo bale, czy nie chodzi o piłki, ale wiecie, o co chodzi. Sztaple, tak można też powiedzieć. Sztaple. Sztaple albo sztople, też tak się mówi. No i spróbujemy. Pozdrawiam seta Kamila zawodowego. Słuchajcie. Ja już widzę, że oni tutaj stosują wobec mnie... To jest tak po śląsku tak zwana beluwa. Czyli tym się... No w miastach tym się wybiera szambo. Czyli maraz z gulików tak zwany. Czyżby to była pierwsza ofiara Niklausa? No i pani umknęła do szopy, a ja za nią. I jak sytuacja się rozwinie? Sytuacja jest No i właśnie o tym mówiłem. Jeżeli kiedykolwiek będziecie grali w Dead by Daylight, nie róbcie tego. Nie róbcie tego, proszę was. Upraszam. Nie róbcie tego. Bo to jest taka rzecz, którą się nazywa jednym słowem, ale ja tego słowa nie powiem, bo to grzech jest. Ale po prostu takie działania, bardzo ja je interpretuję w negatywny sposób. Można wręcz powiedzieć, że mam do nich stosunek ambiwalentny, czy też analny. Krótko mówiąc, takich to bym jebał w dupę, oczywiście metaforycznie. Żeby nikt się nie poczuł zaproszony do czegoś. Wiecie, o czym mówię. Oczywiście przepraszam za słowo nieparlamentarne. Ale jak widzę coś takiego, to robi mi się słabo. Aż mi się kamera przestawiła ze złości. Dobrze, nie dam się wciągnąć w tą szaloną grę. I powiedzcie mi, dlaczego ja tego nie rozciąłem? No, niech mi ktoś wytłumaczy, proszę. Proszę, niech mi ktoś napisze w YouTubie pod tym filmem, dlaczego mi się nie udało rozciąć tej przeszkody. Powiedzcie mi, jakie ja popełniam błędy, co ja robię nie tak? I jak przeciwdziałać takiemu zbrodniczemu działaniu... No właśnie. No jak? Jak? Co robić? No, nie grać, to jest jedno. Nie wiem, grać nietrzeźwym albo po narkotykach, to jest jedno. To jest drugie, to jest tak zwane primo secundo. A tercio to nie wiem co. Nie wiem, nie mam koncepcji żadnej po prostu na to. Nawet antykoncepcji nie mam, powiem wam.
Słyszeliście to człowiek małpa? Przepraszam. Już w jakimś stopniu zbalansowali mapę. Nie uważam tego balansu za dobry. Nie nadajesz się na zabójcę, może no. No nie każdy może się nadawać na zabójcę, no nie każdy ma to w sobie. Jedni to mają, drudzy tego nie mają, no może ja tego nie mam, no nie wiem, no mam albo nie mam, no. Jedni mają, inni nie, no co wam by da godu? Mi aż uszy swędzą. Ma dobre serduszko, no dokładnie, no ja się wczuwam po prostu. Wiem jak to jest, jak to z ich perspektywy wygląda. Jak oni się trwożą i przerażeni są cali i drżą ze strachu i... O, no ja nawet nie wiem co się dzieje. Krótko mówiąc, jest mi ich żal. Kiedyś, za czasów mojej młodości, mówiło się żal.pl. A teraz nie wiem co się mówi. Ursus. Po każdej wypowiedzi trzeba powiedzieć XD. No to głupie. To ja nie chcę tak. Hello! Nie. Nie. Nie zmanipulujecie mnie. O nie. No way. Nowa super zabawa w Złap Murzyna. Za niedługo wszystkie dzieci na placu się w nią będą bawiły. Nie wiem, jakoś tak miałem nadzieję.
Tak mi będziesz po oczach świecił latarką, małpoty? Taki mądry byłeś, kolego? Drogi? Taki mądry? Taki, tak? Taki? Fajny? To ho. Dobra, wypuść go. No puść go. Znowu mi się zbagowało i nie mogę go puścić. No i mi uciekł, no. Graj w grę, mówili. Będzie zabawa, mówili. Biegnijcie, tak, biegnijcie, no. Co się może stać? Biegnijcie wszyscy do wyjścia. Wiecie co jest najlepsze, że nie ma haków. Dobra, no i co, podniesiecie ją? Gdzie ona jest? Ej, gdzie ona jest? No, bez jaj. Co tu się dzieje? Gdzie są... Jak ona wstała? I gdzie są haki? Aaaa! Puść go, puść go! Ale nie, kolego, ty musisz być dalej od wyjścia. Ty jesteś za niebezpieczny. Kurde, nie! Nie! Tylko nie to! Nie! Tylko nie tam! Najbardziej zbrodnicze miejsce na świecie. Teraz ładnie rozeżrnęło. O ile jest takie słowo w ogóle. Kurde. Musi być perk na szybsze przechodzenie przez te okna, bo inaczej to w ogóle nie ma szans. Najmniejszych. No i co? Ej, jak oni w ogóle... Co się dzieje, no? Co się dzieje? Cała runda będą mnie robić za błozna. Brzydko. Brzydko, powiem wam, moi drodzy. Takie zachowania to... nie są ładne. Ale oni są kurde sprytni, to są najwięksi spryciarze na świecie. Oni chyba musieli wchodzić kiedyś na stronę spryciarze.pl, wiecie? Szczególnie, że oni mi się sami wyrywają jakoś błyskawicznie. No do piwnicy, no nie zdążyłem dojść do piwnicy, no to byłby wyborowy pomysł, ale... Nie szczymia. Ja nie szczymia.
I on je szczymia. I on je szczymia. I powiedzcie mi, jaki ma to sens, że możecie ich tak po tym łebie walić tym młotkiem nawet 5000 razy, ale im to i tak nic nie zrobi, bo oni za chwilę się magicznie uleczą i wstaną i same shit. Patrzcie na to! Patrzcie na to! Patrzcie! Wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie, co się dzieje? Drodzy twórcy Dead by Daylight, jeżeli ktoś z widzów, jeżeli ktoś, kto obejrzał ten film, na przykład ma to szczęście, że twórcy gry mu odpowiadają albo coś, bo na przykład ja nie mogę z nimi żadnego kontaktu nawiązać, to ten film idealnie nadaje się, żeby go wysłać twórcom i pokazać, jak dopracowana jest ich produkcja i jak istotne są zmiany, które oni implementują w postaci nowych ubranek do postaci, wiecie, i tak dalej. Także twórcy biorą się naprawdę za najważniejsze rzeczy. No, a to była super nowa mapa w Dead by Daylight i o super zmianach. To byłem ja, Niklaus. Nie wiem, to tyle, papa.